Ассалауму алейкум, құрметті миллионерлер, қалдарыңыз қалай? Бүгін біз крипто биржа Bybit арқылы тон монетасын сатып алатын боламыз. Егер сіздер білмеген болсаңыздар, мен крипто биржа Bybit-тің ресми серіктесімін. Соған байланысты өзімнің оқырмандарыма арнайы ерекше тиімді ұсыныс ұсынамын. Барлық ұсынысты сіздер описанияға өтіп, осы Bybit крипто биржасына менің сілтем арқылы регистрация жасаңыздар, сіздер максималды бонустар алатын боласыздар. Бұл қарапайым реферальный сілтеме емес, бұл арнайы реферальный сілтеме, достар. Сол себепті соны шатастырмаңыздар, ал біз бастаймыз. Сонымен достар, осы Bybit крипто биржасы менің Binance-тан кейінгі ең сүйікті биржам деп айтсақ та болады. Себебі қазір көптеген биржалар бар, солардың арасынан ең қатты ұнайтын осы Binance-тан кейінгі осы Bybit крипто биржасы. Менің көп оқырмандарым осы Bybit крипто биржасы арқылы фьючерспен, спотпен сауда жасайды. Сол себепті егер сіздер трейдинг байланысатын болсаңыздар, осы Bybit-пен тоже қолданып көрсеңіздер болады. Әрине, максималды менен бонустар аласыздар. Ал біз қазір сіздердің алдарыңызда тон монетасын сатып алатын боламыз. Менде қазір баланста USDT 546 USDT жатыр. Енді бұны теңгемен шағатын болсақ, қазір есептеп көрейік. 546 бұл теңгемен қанша болады? Яқта менде калькулятор ашылу керек вроде. Так, 546. Былай көрсетеміз 546. Ну, біздің теңгемен шағасылайық, примерно көбейтеміз. 470 кедім, примерно алайын. 470 тең болады. Қазір уақытта менде 256 мың теңге жатыр, енді конвертациямен есептейтін болсақ. Әрине, бұның барлығын алмаймын, бұның примерно 100 долларын мен алдағы уақытта лаунчпадтарға қалдырып қоямын, себебі Bybit крипто биржасында лаунчпадтарға қатысу үшін 100 USDT керек. Соған қалдырып қоямын, қалғанына уже туан монетасын алатын боламын. Ең бірінші біз не істейміз? Әрине, Bybit крипто биржасына сіз регистрация, верификация жасайсыздар, сілтеме арқылы өтіп, одан кейін балансты толтырасыздар. Одан кейін жоғарыда торговать деген үстінен бассаңыздар, нақты бізде ашылады, спотовый торговля ішіне кіреміз. Міне, бізде осы парақша ашылды, осы жақтан біз нан үстінен қойсаңыздар, поиск ашылады, поисктан біз тон деп жазамыз. Тон деп жаздық, тон юзды шықты, осының үстінен басамыз. Міне, алдымызда бізде тон монетасының графигі шықты, қазір уақытта бізде нисходящий тренд болып отыр, алдағы уақытта бұл жақсы выстрел болуы мүмкін. Оң жаққа қараймыз, наяқта бізде рыночный ордердің үстінен басамыз. Наяқта купить продать деген бар. Біз купить басамыз, себебі тон монетасын сатып алатын боламыз. Купить бастым, рыночный бастым. Рыночный деген сөз, бұл бірден сатып алатын боламыз. Сосын наяқта USDT деген жерде мен қазір суммасын жазамын, қандай USDT-ға сатып алатын боламын. Суммамды жаздым, 443 долларға мен қазір тон монетасын сатып алатын боламын. Наяқта купитьті басамын. Мына жақтан подтверждение жасап, тағы да купить тон басамыз. Сонымен достар, сіздердің алдарыңызда біз тон монетасын сатып алдық. Жоғары жақта бізде активы. Үстінен басамыз. Енді достар, спотовый аккаунтқа кірген кезде бізде 203 тон монетасы жатыр. Алдағы уақытта бұл тон монетасын мен өзімнің тон кипер крипто кошелегіме аударатын боламын. Міне достар, сіздердің алдарыңызда тон монетасын сатып алдым. Егер бұл видео сіздерге ұнаса, лайк басамыз, подписка басамыз, комментарияға өздеріміздің ой пікірлерімізді жазамыз, және сіздер қандай крипто монета сатып алып жатырсыздар, сол жайлы тоже өздеріңіздің пікірлеріңізді жазып өтіңіздер. Және де осы YouTube-қа подписка басуды ұмытпаңыздар, және Telegram арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздермен болғанмен, зе құлымбет, келесі жүзгенше, сау сәлеметте болайық, барлығымызға чики пау.